Omokonyi bw'omorai bw'ense omosike Professor Abraham Kithure Kindiki nigo amochirie egati ye chikanisa, egati y'abarandia naboigo egati y'ababalosi gose abambassador abwo banyarete koba bagosegeta abasae rituko rigoro koenekia chiburaburu nobosaria obonene ase chinsemo ao ime y'ense ya Kenya. Koreng'ana nomosike Kithure Kindiki Nigo ababarosi abwo banyarete koba bakoa abasae omotwe, buna nabo bagokora kende gionsi batari konyara koba, gose batari konyara koba bakobwatwa, gose bakobwatia richiiko rinde rionsi. Nigo atebire buna nigo obotuki bogendererete, gose borache koenekigwa, na baria bonsi baratoke bare namamocho bache koimokerigwa egetambo kerwo egetindi kie richiiko. Oroboti orwo nigo rwareganigwe nomoriki oito Ruth Murara. Bwatekana nokorobekana kwaenegetigwe chinsemo ao ao ime y'ense ya Kenya rituko riabo igoro, nigo omokonyi bw'omorai bw'ense omosike Professor Kithure Kindiki amochirie egati y'abarandia amo nechikanisa ao ao ase ogosegeta obosaria. Lakini kuna makanisa mengine kupitia taarifa zao walichochea vijana kuwaweka hamaki na kuwaambia wako na uhuru wa kufanya lolote watakavyo. Hao makanisa mimi ningetaka niwaulize leo kama ile kazi tuliona jana ndio yale mambo walikuwa wanataka ifanyike. Koreng'ana na Professor Kithure Kindiki, ayio onsi aenegetigwe nigo are ebirengo bitanya gokorekana ase ense korwa omwaka bwe chilifu ibere na etano na ibere. Mimi nimekuwa kwa mambo ya siasa kwa muda kidogo kiasi, lakini yale ambayo yalitokea jana katika nchi yetu, ile aibu tulipata jana, ile hasara tuliingia jana, yale maovu yalitendeka jana, ile mali iliharibiwa jana. Boigo Kindiki nigo amochirie gati y'ababalosi gose abambassador abwo babete bakobaa obosibore bw'ogokora buna batagete, ase ababoria gose okogania kwabo nkwanyarete koba kw'ogoikerana. Kuna pia mabalozi wa nchi mbalimbali ambazo ni marafiki wa Kenya ambao pia walichochea vijana wakiwaambia mko na uhuru wa kufanya lolote mtakavyo na msiweze kuingiliwa hata na polisi, fanyeni vile mtakavyo. Na kwa hivyo tunauliza wenzetu wale mabalozi walikuwa wamechochea vijana, kama hiyo kazi ndio walikuwa wanataka ifanyike. Igo omosike Kindiki nigo arenge koyakwana ayio korwa chinsemo chia Kambu ase boigo aenekia buna eserekari negendererete koringoria ebirengo bi'obosaria bianyarete koba bikoenekigwa. Bado tunatathmini, kuna police stations zimechomwa, kuna mahali tumepata ripoti ya kwamba wale wahuni wengine walichoma police station, pia waliiba bunduki na risasi. Ginko ripoti ria Getembe TV, inche nigo nkorokwa Ruth Murara.